Ку хӗрсемпе каччӑсене ятран чӗнеймӗн. Министр, президент должноҫӗсем пысӑк. Яваплӑха туйса тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑран вӗсене 21-мӗш ӗмӗрхи лидерсем теҫҫӗ. Хастар яш-кӗрӗмпе Регина Кубайкина паллашрӗ. Шупашкарти ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче ку хастарсем час-часах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хальхинче унта Раҫҫейри лидерсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Дмитрий Санников Питӗрти экономика университечӗн Шупашкарти филиалӗн студенчӗсен лидерӗ. Виҫҫӗмӗш курсра вӗренекенскер Раҫҫейри мӗнпур аслӑ шкул студенчӗпе туслашасшӑн. Ҫав тӗллевпе ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Ӑна вӑл Новосибирскра иртнӗ лидерсен конкурсӗнче ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ. Унта 36 регионти ҫӗре яхӑн ҫамрӑк пилӗк тапхӑрта ӑмӑртнӑ. Юлташӗсем ӑна хавхалантарса флешмоб йӗркеленӗ. No tiene tiempo, no te presta atención. Siempre está ocupado, según dice él. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Сергей Кудряшов хастар ӗҫлекенсен общество организацийӗсене хавхалантарас тӗллевпе федераци саккунне улшӑну кӗртнине пӗлтерчӗ. Вӗсем регистраци иртнисем республикӑра хальлӗхе утмӑла яхӑн, шута илменнисем 500 ытла. Тӗрлӗ усӑллӑ, кӑсӑклӑ проектсене ҫывӑх вӑхӑтра укҫа уйӑрса пурнӑҫлама палӑртнӑ. 21-мӗш ӗмӗр лидерӗ мӗнле пулмаллине вӗсенчен вӗренмелле. Лидер пулма пӗрремӗш кирлӗ ӗҫлеме пӗлни, ҫынсемпе пӗрле ӗҫлесе сӑмах тупма пӗлни, пӗр сӑмах хӑвӑн хыҫҫӑн ҫынсене илсе кайма пӗлни. Культурӑпа кану министрӗ пулнӑ май Настя ҫынсене савӑнтарма ҫеҫ мар, тавралӑха илемлетес тӗллевпе тӗрлӗ пуҫару йӗркелет. Вӑл республикӑри «Манӑн пуҫарулӑх» конкурс ҫӗнтерӳҫи. Хальлӗхе вӑл Раҫҫей ӑмӑртӑвне ҫитеймен пулин те тӗллевӗ пысӑк. Кӗркунне эпир йывӑҫсем лартатпӑр пӗрле, ытларах ҫут ҫанталӑка пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫут ҫанталӑка тасататпӑр, мусорсенчен ҫавӑн пек ӗҫсем туса ирттеретпӗр. Вӑтам тата аслӑ пӗлӳ илекенсен, ӗҫлекен ертӳҫӗсен ӗҫ-хӗлне ҫирӗп йӗркепе хаклаҫҫӗ. Ҫулталӑкра пӗрре конкурсра ӑмӑртса ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Пултарулӑх хастарсене Раҫҫей шайӗнче палӑртаҫҫӗ. Анчах чи пӗлтерӗшли вӗсемшӗн – аслисенчен вӗренсе ырӑ ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртесси. Ӑна вара чӑн-чӑн лидерсем ҫеҫ пурнӑҫлаяҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.